Иҳәатәуп Риҵатәи амилаҭ парк есышықәса ишаҭаауа зықьҩыла асасцәа. Уи аҭыԥ ԥшӡарақәа рыдагьы шәаԥыџьаԥла ибеиоуп. Араҟа иҟоуп даҽаџьара иуԥымло аҵиаахкқәа. Аха хадара злоу ари аԥшӡара ишахәҭоу еиԥш нап адкыланы аныҟәгара ауп. Ареликттә милаҭ парк ахаҿра аиҿкааразы иҟаҵоу маҷӡам. Ауааԥсыра араҟа рыҟазаара арманшәаларазы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиақәа. Здесь я бываю уже третий раз, мне очень нравится. Каждый раз приезжаю, и каждый раз вот прямо дух захватывает от этой красоты, от этой мощи, от этого ущелья, от этого озера. Всё нравится. Очень красиво, невероятные красоты, красивые пейзажи, невероятная природа, воздух чистейший, очень приятные воспоминания будут об этом месте. Всё прекрасно, очень впечатлена вообще горами, природой, очень всё здорово, очень всё понравилось. Вернёмся обязательно сюда ещё. Мне очень нравится природа здесь, в Абхазии. Очень красиво и впечатляюще. Ну, мы как бы не совсем далеко отсюда живём, в Карачаево-Черкесской Республике. Но тут всё равно, тут другой климат и всё по-другому. Очень интересно и красиво. Вот озеро само очень красивое. Вот этот цвет такой необычный. Сынтәа акурорт аамҭазы Риҵатәи апарк иаҭааз рхыԥхьаӡара еиҵоуп ҵыԥх аасҭа. Иҳаҩсыз ашықәс ԥхынгәымзазы 200 000-ҩык инареиҳаны ауаа апарк иаҭааит. 150 миллион мааҭ инареиҳаны аԥара аанагеит. Сынтәа аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара 180 000-ҩык рҟынӡа инаӡоит, аха ашәалахәы 120 миллион. Факторы, конечно, как мы с вами прекрасно понимаем, могут быть разные. Это природные, погодные условия, это общая обстановка в мире, ну и, конечно же, начало, позднее начало туристического сезона на территории нашей республики. Риҵатәи ареликттә милаҭ парк аҵакыра дгьыл аҿы ауаа рыҟазаара иазку аԥҟарақәа, абилеҭқәа рыхәԥса, амаршрутқәа уҳәа ҩ-бызшәак рыла иарбоуп. Ҳтәыла ауааԥсыра рзы амилаҭ парк аҭаара хәыда-ԥсадоуп. Асасцәа хәыҷқәа рзы абилеҭ 200 мааҭ иаԥсоуп, адуцәа рзы 700 мааҭ. Что касается изменения инфраструктуры на территории национального парка, как ежегодно, Ритинский реликтовый национальный парк к началу летнего туристического сезона подходит максимально серьёзно, с учётом возможностей, которыми мы располагаем. Безусловно, подготавливаются дороги, безусловно, подготавливаются объекты посещения. Ну и, конечно же, в техническом, людском ресурсе мы готовы к обслуживанию и проведению летнего туристического сезона. Ҳәарада, хадара злоу азҵаароуп апарк аҭааҩцәа ршәарҭадара. Уи азыҳәан ахаҳәқәа акаҳара ахьалшо аҭыԥқәа рҿы аҭааҩцәа агәҽанызаара рызҭо адҩыларақәа шьақәыргылоуп. Арҭ аҭыԥқәа рҿы ашәарҭадаратә ԥҟарақәа инақәыршәаны атранспорт аангыларазы азин ыҟам. Иазгәаҭатәуп зынӡа иахьшәарҭаз аҭыԥқәа рҿы амҩа ҿықәқәа хкааны ишыҟоу. Астоианка ҳамоуп 700 метра, амашьынақәа ааргылоуп, нас нарушение ҟазҵақәогьы ыҟоуп, урҭгьы ираҳҳәоит иахьдыргылаша, ҽазны иҟарымҵаразы аԥҟара иқәныҟәаратәи, убас ҳаицхырааны, уголовный розыск аҷкәынцәа ыҟоуп, участковый дыҟоуп, ГАИ, ҩыџьа аҷкәынцәа ҳаицуп, ҳаицхырааны апарк аҷкәынцәагьы аус руеит, нацпарк захьӡу охрана ҳамоуп, ҳаицхырааны абас ҳаҿуп излауала. Аӡиа иаҵәа азааигәара аџьармыкьа маҷ ыҟоуп. Араҟа атуристцәа гәаларшәагак аҳасабала еиуеиԥшым асувенирқәа аархәарц рылшоит. Аџьыка цқьа ҳамоуп, ацха цқьа ҳамоуп. Нас иаҳхәо адәқьан аҿынтәгьы иҟоуп, абжәы абри аспециа уҳәома, ари зегьы, нас ачаи, аԥсуа чаигьы ҳамоуп. Сынтәа ҳусура хәыҷык, нас, избаҳҳәари, хәыҷык усҟаара алҵшәа амамзар ҟалап, аха ҵыԥх иаҳа ибзиан. Иуҳәозар, ҵыԥх иаҳа акрааҳхәаҩцәан, иаҳа ауаагьы ҳзалагылон, ҳара ҳрынок ахь, нас, ауаагьы ҳзалагылон, сынтәа, нас, хәыҷык иаҳа имаҷуп. Ибзианы иҳадҳкылар, ҳаԥсуара аԥхьа инаргыланы, зегь рыла ишахәҭоу еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгар, иаҳзааит, ҳзааиуеит, ажәлар, атуристцәа ҳзаауеит. Сара схаҭала имаҷуп ҳәа са исзыҳәаӡом. Аӡиа Риҵа иаҭаауа зегьы аԥшӡара ихнахуеит. Дара ирызгәамҭакәа аамҭа цоит аҭыԥ ԥшӡарақәа ишрыхәаԥшуа. Знык Аԥсны иаҭааз ҽазны саандаз ҳәа агәаҳәара изцәырҵуеит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Даур Ҵалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.